Pơ anai Jrai New Free bơni abih bang ruai ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ, tơlơi yit lĕ biă, mơ̆ng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ pul djuai mơnuih. Anŭn mĕt wa, ta ƀuh lŏm ta yơh, ră anai ană ƀuôn sang ta tŭ čŏk hia, tŭ rŭng răng mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng bruă mă. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, pơkah phung, lui phung djuai, lui ayŏng, lui amĭ, lui ama, lui adơi. Anŭn mơ̆ng pă ta ƀuh, tơlơi abih bang bruă tơlơi pơkŏl ung mô̆, ƀôdah tơlơi đĭ dŏ sang, hơnai lĕ kiăng tŭ kơnuih Yuan sel yơh. Tăp năng amĭ, tăp năng ơi, ƀu khăn, ƀu khĭn nao ôh yua ƀu hmâo hră, prăk, jek mơ̆ng phong bì anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, tơdah ta tŭ djă nanao anŭn hiư̆m pă tơlơi jing, ayŏng adơi plơi pla, hiư̆m ƀơi ta pơrnôm lĕ. Yua anŭn yơh ta lĕ tơlơi rơnŭk ñu yâo. Rơnŭk phrâo anai lĕ ta ƀuh kiăng tơ rơnŭk phrâo kơnơ̆ng ta lĕ ƀuh tơ hơdră Yuan kơnơ̆ng ñu pơrai, kơnơ̆ng djuai ta pô đôč. Ơi yă đưm đă ră hlâo dih ta ƀu hmâo pơkah phung mơsĕ anai ôh yơh ƀuôn sang. Yua anŭn yơh. Mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yit lĕ abih bang bruă. Hmâo ta tui kiăng tui kơnuih Yuan pơ ƀu hmâo hiư̆m pă. Ta ngă hăng tơlơi keh kal, laih hăng tơlơi phiăn Đêga ta pô. Anŭn anai ƀuh hĭ rơnŭk ta anai. Đa lĕ sĭt, hơdơr hrơi tơkeng. Ñu ngă hiư̆m pă, ngă hră mơi mơ̆n. Yua hră mơthưr mơ̆n. Yua kơ ñu ngă mơ̆n, ñu ngă kơ prăk sel đôč yơh. Tơdah ñu ƀu ngă ôh tơ anai hiư̆m pă, lŏn ala. Čroh noh čư̆ čan pih laih. Anŭn ñu ngă anŭn kah hmâo mông ƀơ̆ng, hmâo ƀơ̆ng huă. Anŭn ta ƀuh rơnŭk ană ƀuôn sang ta anai lĕ. Rơngiă abih kơ tơlơi mĭn yơh. Tơdah ñu rŏ djă dah hơdră đăp, hiư̆m pă ñu lĕ ƀun kơnap ñu lĕ. Ih ƀuh rơnŭk anai, hlơi nao ñu 200, ñu nao kơ lĕ 200 mơ̆n, ñu pia kơ lĕ 200. Mơ̆ hlơi nao ñu 1 triệu, ñu pia kơ lĕ 1 triệu mơ̆n. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang bruă ñu kơtưn mơ̆ng tơlơi kơ prăk, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Tăp năng sang anŏ ƀu hmâo ôh, djơ̆ kơ tơlơi pơkŏl, laih dơ̆ng đa sĭ hma, đa thuê hma. Anŭn kah hmâo pơkŏl pơdŏ ung mô̆. Pơ pơdŏ ung mô̆ hiư̆m pă yơh ƀuôn sang. Pơdŏ ung mô̆ anai lŏn ala hmâo ôh. Hmâo yơh, hăn. Pơ lŏn sĭ laih. Anŭn tơ biă ană biă đa lŏn ƀơi ñu ngă tơ. Wơ̆t tơdah ƀu ngă ôh tơ anŭn hiư̆m pă. Amĭ ama gah rơkơi ƀu brơi nao dŏ ôh. Ih ƀuh ih tơlơi phiăn anŭn. Anŭn rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk tơlơi rin ƀun. Rơnŭk tŭ juă tơdruă. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai brơi ih anăm lăng ôh kơ hơdră anŭn ayŏng adơi ƀuôn wa khŏm tŭ ƀuôn sang ah. Brơi ih thâo lăng kơ tơlơi phiăn ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Ta hơdip mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo dih, kơ tơlơi anai lĕ ta ƀu djơ̆ hơdip mơ̆ng yua kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta pơyơr. Anai dih anŭn. Pap ñe ƀuh. Anŭn tơ pơhiăp ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih. Đĭ dŏ sang. Ƀôdah tơlơi djai brŭ. Ƀôdah pơkŏl ung mô̆. Hơget anăm pơhiăp ta yă. Tơlơi djai brŭ ta yă anai braih anai yơh. Tơlơi đĭ dŏ sang ih gui anai tơpai. Anŭn djăp lĕ mơ̆n. Ƀu mơ̆ ƀu djơ̆ ôh tơlơi ngă tui phong bì hơdră anai hiư̆m pă. Lu mơnuih ană ƀuôn sang ta ƀu khĭn nao. Tăp năng ayŏng adơi pô amĭ ama kăn khĭn nao lĕ. Ƀuh tơbiă, anŭn mơ̆ng pă tơbiă, tơbiă mơ̆ng Yuan mơ̆n pă. Yuan anai ñu hơdip ñu ƀu djơ̆ tui ană ƀuôn sang ta ôh. Huĭ kơ ră ruai ƀu djơ̆ ih lăng đu ƀuôn Yuan. Ƀuh mơ̆ hă, nao mă bruă Jrai ta. Ƀuh. Yua dah tơlơi hơdip Yuan lĕ ñu phara hăng tăm yơh hăng tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang Đêga ta. Hiư̆m ñu phara, ñu hơdip mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, hơdip mơ̆ng tơlơi ƀlŏr, hơdip mơ̆ng tơlơi mplư. Ih lăng ih tơdah ñu nao blơi mơnơ̆ng anŏ, blơi kơphê, ƀôdah ñu blơi kơtor ta, ƀôdah ñu blơi tă ta. Ih lĕ ñu hmâo prăk, ñu hmâo prăk ôh mĕt wa. Ñu djă mơ̆ng tơ̆ng sôm ñu 1 triệu đôč. Samơ̆ ñu dưi blơi kơphê ih, ƀôdah kơtor ih. 100 săk, 200 săk ñu dưi blơi ñu lĕ. Huĭ mơi ră ruai ƀu djơ̆ ih sem lăng lĕ Yuan. Ñu ĕp hlâo ñu nao mŭt mơ̆ng găn mơ̆ng hma ta anŭn hiư̆m pă ñu nao ĕp lĕ laih nua pô blơi dih. Tơ anŭn tơlơi phiăn tăng Yuan ñu. Ñu nao ĕp lĕ hlâo mơtô ñu nua tŭm pô dih blơi. Mơtô ñu kĭ 6000. Ñu nao mơ̆ng hma ta lah kĭ anŭn. 4000 đôč ñu čuă hĭ, 2000 ƀơi ñu ƀơ̆ng ñu lăm sa ký. Mơ̆ng anŭn ñu blơi đah tuh săk. Ih ƀuh mơ̆. Ñu mơ̆ ngă prăk ôh, kơnơ̆ng ñu hyu ñu lăm sa hrơi ñu ƀơ̆ng 3 triệu, 4 triệu ñu ƀơ̆ng. Tăp năng 10 triệu đôč ñu ƀơ̆ng. Kăng blơi lu ñu ƀơ̆ng lu mơ̆n. Ñu hmâo prăk ôh ñu, ñu ră tuh pơphun gŏp ñu dih. Yua anŭn tơlơi hơdip ană Yuan. Pơ Jrai ta lĕ ñu phara. Jrai ta hmâo prăk tŭng ao ăt ta dưi hyu ta dưi blơi. Mơ̆ ta blơi, ta blơi ta pô, ƀu djơ̆ ta blơi pơkơrăng mĕt wa. Tui anŭn Jrai ta anŭn. Anŭn kơ mơi lăng kơ lĕ tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta kiăng ta kơnung Yuan mơ̆ rơngot mă. Yua kơ lĕ rơngot pih păng lui ayŏng adơi, lui amĭ ama, lui kơnung djuai. Tăp năng hơnai pơkah phung lĕ pơkơtưn ngă tơdruă. Lŏn ala abih laih, čư̆ čan djai laih. Yua anŭn arăng lĕ, yua kơ Yuan thâo pih ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ Yuan ñu thâo pih ƀơ̆ng, Yuan ñu dŏ hăng ta ñu ƀơ̆ng mơ̆ng ta đôč yơh ƀôn sang. Hiư̆m pă ta ƀuh ñu ƀơ̆ng mơ̆ng ta, ih ƀuh ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih, ñu trŭn miền Bắc ñu, ñu nao pơ ta, hmâo ñu djă biă. Gŏ sơi gŏ ñăm ñu, kiaŏ ƀăn ñu hmâo, ñu nao dua pŏk ngăn kŏ đôč yơh ƀôn sang. Samơ̆ ñu nao pơ ta tăm ñu iâu amĭ, iâu ama, iâu ayŏng, iâu adơi tăm yơh. Hơget ñu ngă anŭn, ñu iâu anŭn kiăng ih čem sơi ñu, ñu kiăng brơi sơi ñu brơi ñu. Ană ƀôn sang anŭn tơpă khăp hiư̆m pă. Ƀuh ñu iâu tuai Yuan tăm. Taih brơi mơnư̆, čuh brơi bui, mă pơkiaŏ, mă ƀăn brơi pĕt đih. Hmâo lŏn ĕp brơi lŏn kơ ñu. Ƀu hmâo sang ih ngă pơ sang pơ̆k kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn ană ƀôn sang ta. Pơ ană ƀôn sang Dêga ta hyu lĕ ƀôn Yuan, ñu hmâo pơ anŭn, ih hmâo prăk ai tui tip. Ih hmâo prăk drŏng anŏ đih sang ñu. Ih nao dŏ ƀơi grê ñu mơñum ia hiư̆m pă, mă prăk mơ̆n. Tơlơi anŭn mơ̆n ƀă. Yua anŭn mơi ruă rơwe kơ lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta lĕ pih păng mơ̆ng anai pơ anăp. Pă ih nao pă ih dŏ. Anăm djă dŏ kơnuih Yuan ôh mĕt wa. Ơi yă amĭ ama ta đưm đă ră hlâo dih, ta hmâo ôh, pơkah phung sĕ rơnŭk ta anai. Yua dah pih păng bruă mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, ta ƀu thâo tơgŭm gôp, mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, ta pơlui ayŏng adơi, tăp năng ƀuh rơngan lĕ, ƀu hiăp đơ̆ rê lăm mơ̆n. Yua kơ tơlơi pơmĭn ta kiaŏ tơ tơlơi kiăng, tơlơi kiăng lĕ kơnung Yuan ta ƀu iâu tah. Ƀu ngă tah kơnung Yuan, kơnung Jrai kiăng ngă kơnung Yuan tơm. Hiư̆m thâo djơ̆ ih mĕt wa. Yuan lĕ kơ kơnung Yuan kơ Jrai ta kơ Jrai, Đê kơ Đê ta pih păng bruă. Ta hăng ñu phara ta ƀu năm bĭt ôh. Yua anŭn ta dŏ čruk čơlan lu wơ̆t kơ mơi mơtam mơtam ană ƀôn sang Dêga ta. Bruă hơget ta kiăng tui. Djơ̆ tơlơi hrăm, tơlơi thâo ta hrăm. Samơ̆ tơlơi puih ƀơ̆ng. Hơdơ̆ ih sa plih ta ƀu thâo plih ôh. Yua ană ƀôn sang ta anŭn ană ƀôn sang. Ta ƀu thâo plih yua hơget ta ƀu thâo plih. Ta ƀu thâo plih ta kơnuih Jrai ta laih. Ih ƀuh tơlơi djai brŭ, ƀuh mơ̆ Yuan nao ta. Yuan mơ̆ dŏ ta, dăng Đê, dăng Jring, Jrai, Đê Bơhnar ta. Tŭ ngui ngăn ta. Yuan tơdah ñu juăt ih pơmă anai ñu pă, ñu nao mơ̆ng mơtlam đôč ñu pia anai ră ñang ñu čuh mơ̆ tơm anŭn yơh. Kiăng brơi phong bì ñu 100 pô sang klĕ tơm anŭn ñu. Pơ skông, pơ čoh lŏn čoh măng. Dăng Jrai ta. Dŏ mơ̆ng tlam truh dah tơm yơh. Đŏng čing, kiăng tơlơi phiăn. Pơ tơdah hmâo tơlơi đaŏ, ta iâu laĭ anai yơh. Yuan ƀu hmâo dŏ ta, yua hơget lĕ. Yuan ñu ƀu thâo ñu phara tăm yang ta. Lă samơ̆ ayŏng adơi ta lĕ ră anai, ană mơ̆n pơ ta ta anai ră ruai lă. Mơi kiăng kiăng tơ kơnuih Yuan, pui ƀơ̆ng đĭ, kơnuih Yuan kah hiam, ƀu yơh. Yuan tơ ih lĕ hiam, pui ƀơ̆ng đĭ, Yuan ƀu djơ̆ hiam tơ đĭ. Yuan anai ñu pơlŏm mĕt wa. Mplư, prai ană ƀôn sang Dêga ta, brơi ih thâo. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang Dêga ta ƀu kiăng hơdip hăng Yuan ôh. Lŏn ta rơngai tơlơi ta mơak, tŭng pham ta mơkơ̆n, tơlơi hơdip Dêga ta pô, kiăng kri ta pô, anŭn tơlơi yôm, ta ƀu hmâo hơdip hăng ñu. Ră anai khă dah ñu dŏ ung Yuan dŏ mơ̆ Jrai ta mơ̆. Ta kăn thâo yap ñu mơnuih Jrai lơi. Yua hơget lĕ, tơdah ñu kiăng dŏ khăp ñu pă, ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn djă bruă ƀôn sang Dêga ta ôh. Ñu kơnơ̆ng mơnuih kâo lĕ đôč, mĕt wa. Anŭn mơ̆n tăm tăm ta đŏn kơ anai Jrai New Free, anai pih păng mĕt wa. Rơkâo khăp pap pih păng ta ih sem lăng, laih dơ̆ng brơi ih pơñen kơ lĕ tơm ƀơi tơlơi yet lĕ, laih dơ̆ng anăm tui ôh kơnuih Yuan, laih dơ̆ng brơi ta pơkah, brơi ta khŏ kiăng kri ƀôn sang Dêga ta pô. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn ta pô mĕt wa. Kơnĭng mĕt wa khul ƀôn sang kơ ƀing.